Билигин эҕэрдэ тыл барар. Саха Республикатын национальнай библиотекатын дириэктэригэр Максимова Саргылана Васильевнаҕа. Бүтүн саҥа кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэн олорор ыалдьыттары итик-истиҥник наардалиибит. Биһи бу саалаҕа эттэххэ дылы күн аайы кинигэ сүрэхтээн ыытабыт. Ол гынан баран маннык бүгүн Брайан Шриннан тахсыбыт кинигэ сүрэхтэниитэ бу биһи Пантелеймон Романовичпыт эрэ ыытар. Ол иһин бу презентация биһиэхэ оһуоба күндү. Мин директор быһыытынан үлэлии сылдьан уже Пантелеймон Романовичтыын билсибитим уонна бу сылларга алтыһан бараммын бу нууччалыы эттэххэ специальное книгоиздание диэн буолар Брайль шрифтынан таххар маннык профессиональнайдык үлэлиир Брайль шрифтынан национальнай кинигэни таһаарыы биһиги дойдубутугар олус аҕыйах. Ол иһин бу биһиги национальнай библиографиялаахпыт. Оннооҕор Брайль шрифтынан тахсыбыт Саха сиригэр кинигэлэргэ. Ол ону именно де это профессиональнай өттүнэн үрдүк таһымнаахтык таһаарар бу Пантелеймон Романович общественная организация буолар да. Адьахай үчүгэйдик тэрийэн университетка дьиэ буланнар ити олох саамай сөпкө дьаһаныы буолар. Биһиги Пантелеймон Романовичтыын кэккэ үлэлии иликпитинэн национальнай библиотекаҕа Брайан Шривынан диэн фондабыт да суох этэ. Билигин кини дьэ идеятынан национальнай библиотекаҕа дьиҥнээх ол Брайан Шривера диэн буолбакка Саха сиригэр аналлаах Саха сирин туһунан Саха сирин тематикатынан олох уникальнай диэххэ уникальнай фонда сайдан эрэр. Ол национальнай библиотекаҕа биир саҥа суол, сайдыы суола диэн этэбин. Уонна Пантелеймон Иванович эйиэхэ бэйэҕэр этиэхпин баҕарабын. Олох сахалыы кини сиэн этэллэрэ буолуо. Пассионарий диэн дьоннор билигин олох аҕыйахтар. Бэйэлэрэ туспа суоллаах, дойдуга, обществоҕа эн биһиги олохпут дьиҥнээх били туох духовнай өттүнэн сайыннарыыга үлэлиирин олох биир санаабытыгар биир Саха сиригэр национальный герой курдук көрөбүн. Ол иһин туох баар үлэн направлениетын барытын үс барбытынан национальнай библиотека эйигин өрө тутан, махтанан туран во всю мощь диэбит курдук поддержкалыыр эрэ. Василий Иванович уонна билигин бу кинигэ туһунан кэпсэтиэххит элбэҕи. Мин буоллаҕына тут Акулина Михайловнаны олох чуолаан туран эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Республикаҕа биллэр автор. Национальнай библиотекаҕа кинигэ көрөҕүт выставката ити айар суолун кэпсээтилэр. Ону эн Айар үлэн бырааһынньык сырыыбынан таххыбыта эмиэ биһиэхэ биир тон бэлиэ эмиэ күн. Целый мир эмиэ дьыл этэ. Открывается совершенно новый мир. Ону биһи бэйэбит даҕаны өйдөөбөппүт. Дьиҥинэн, сахалыы бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан остуоруйалары, олоҥхону ааҕан олох туспа атын дьон буолан улааталлар. Ити олох то биир саамай Пантелеймон Романович ити сайыннарар суола. Биһиги эдэр оҕолорбутугар, дьоннорбутугар олох атын эйгэни бэлэхтиир. Уонна мин бүгүн презентация сүрэхтэнии диэн бырааһынньык буоллаҕа дии. Ол иһин кыра бэлэхтээх кэллим. Пантелеймон Романовичка бу билигин кинигэлэр буолаллар диэн диэбит курдук бу национальнай библиотекаҕа авторефераты диссертации Республики Саха-Якутия 1935 сылтан 2010 сылга дылы хомуйан ыйынньык оҥорбуппут. Онно дьэ как раз 2010 сыллаахха защиталаммыт эбиккин. Ол иһин олох завершающим этапом киирэн хаалбыккын. Онтон Ол иһин эйиэхэ Саргылана Васильевна бу мин общественный тэрилтэм бу университет доруобуйаны хаачыстаах студеннар ассоциациялара биһи договардаахпыт уже үлэлээбиппит биэстэн таххаһы ону бу кэрэ залы олорор кэрэ залы бу дохсоҕоннору махтанаҕыт Саргылана Васильевна манна киирэн олох күүскү биир киһи тахсытын олорор. Онон бу биһи проектарбытын, бу общественный проект буолун, научный проект буолун, бу национальный библиотеканы, бу Туйаара Николаевна наһаа үчүгэй выставканы оҥордо. Олох Көрүү аайы үчүгэй выставканы этэрин. Ведущая постоянно Туйаара Николаевна. Били бу Акулина Павловна ведущая буолла. Бу Саргылана постоянно мин суоннаатым бу мероприятие оҥорон наһаа выставка күнү миэхэ биэрин Биир биэс тыл оһох сразу. Манна киирэр ол Бу кэрэ саал, бу республика хаамай кэрэ исторический Онон Саргылана Васильевнаҕа, конечно, махтал, махталым эмиэ за мою поддержку. Она өссө товарищтар. Бу национальная библиотекаҕа мин страницам оҥорбуттар. Онно кинигэ бу электроннай библиотекаҕа, онно бу ассоциация үлэтин көрүөхпүтүн сөп. Бу Сбербанк АТХ эмиэ кинигэ таһаарарынан дьарыктанар. Олох эксклюзивнай серия бөҕө оҕордо былырыыҥҥаттан. Ону бу биир Россия туһунан кинигэни эйиэхэ бэлэхтиэхпин баҕарабын.